Aduh. Wah. Kalian bertiga mau apa? Akan kujadikan kalian santapan makan siang. Kali kalau ada apa-apa lu sebut nama dia 3 kali. Nyak Patu, Nyak Patu, Nyak Patu. Oh, nongol, Be. Ya habis nongol lu siram dia. Bisa ya? Di rumah hantu. Lu gede banget ya, nggak pernah nih ngeliat makhluk segede gini. Ini pasti kecilnya banyak nih minum susunya nih. Kalian jangan pada berisik ah. Ntar kalau dibangun gimana ya? Kan susah ngenina bobo ini ah. Itu habis aja tuh, di situ, cepat. Oh. Aduh. Wah. Kalian bertiga mau apa? Akan kujadikan kalian santapan makan siang. Umi, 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 lemparin kacang lu biar dia kagak bisa ngeliat. Ah, mataku. Bagus, Mi, bagus. Mataku tidak bisa melihat. Walaupun mataku tidak bisa melihat, tapi hidungku bisa mencium aroma kalian di mana. Ayo cepetan lemparin. Oh, hidungku tidak bisa merasakan apa-apa. Kena lo. Walaupun kedua mataku dan hidungku tidak berfungsi, tapi kedua telingaku masih bisa mendengar detak jantung kalian. Aduh, berarti Bu, siap, siap, saya Umi ya, Umi sabar. Rasa ini. Emang enak ah? Ambil angsanya, ambil angsanya. Gue tunggu sini ya. Ayo. Ayo cepetan bawa. Untung kita kagak dimakan raksasa. Betul. Untung aja tuh kakek-kakek yang baik nolongin kita, ngasih kita kacang-kacangan buat ngalahin tuh raksasa. Bener, Dap. Aduh, ayo kalau ketemu lagi sama tuh kakek, ayo pengen banget ngasih hadiah. Apalagi kalau kita udah nerima hadiah dari raja tuh. Hah? Emang lu pengen ngasih hadiah apaan? Ayo mau bikinin kamar mandi biar dia kagak jauh-jauh lagi cuci kaki di sungai. Tapi kayaknya tuh kakek bukan kakek-kakek sembarangan deh. Kayaknya tuh kakek emang muncul buat nolongin kita. Apa jangan-jangan dia kakek-kakek jelmaan lagi, Dap? Tapi pelajaran yang bisa kita ambil dari kejadian ini, kita itu nolong orang harus ikhlas, ya. Karena kalau kita ikhlas nolongin orang, pertolongan Allah datang dari arah mana aja yang kagak terduga. Tuh. Prionyo! Prionyo! Duh, ayo bingung banget lagi. Mau nyari anak ayo kemana lagi? Mana ya Prionyo ya? Nggak muncul-muncul sih. Ah, aduh, ada kelabang lagi. Orang pergi. Mana ayo fobia banget lagi. Nggak ada yang lari aja deh, ah. Ini gempa apa gunung meletus? Ini, hah? Aduh, ya Allah, ini Noni, Oni masih di bawah umur, jangan cabut-jauh Oni. Direkes nih Lona. Ona sama Oni baru punya sama Babe. Ini juga baru masuk sekolah. Janji nih kalau selamat dari sini nggak bakalan bolos sekolah lagi. Peace, Love, and golf. Lu baikan. Oh, ayo penggemar film Jurassic Park ya. Kita baikan ya. Ya, best friend forever ya. Gimana nih? Ah, makin mendekat. Makin mendekat tuh. Ona, Ona takut, Ona takut, Ona takut. Nih, tuh, makan roti ayah aja. Pakai selai pare enak tau. Cobain deh. Nggak mau deh. Pahit, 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 pahit. Tawon. Zona Kelinci, amazing. Hah? Jadi kelinci dong? Amazing banget. Pri, makasih ya. Kalau nggak ada Pri, Ayo bisa dicemilin bertiga sama Titirek. Terima kasih sama Tuhan, jangan sama aku. Ah, Pri, boleh dong keluarin kita dari sini. Emang ada kuncinya? Lah, kalau kita udah punya kuncinya, dari tadi kita udah molos. Terus kuncinya gimana? Jadi penjaganya, udah kabur tadi ketakutan sama Tirek. Jadi aku harus buka pintunya. Buka tabungan bank. Buka pintunya dong. Oke. Boleh aku buka. Amazing. Kita keluar dari sini. Pri, makasih ya. Jadi, ayo. Pri. Woi, jangan lari. Ayo cepat kita selamat sendiri. Ayo, nak. Gimana sih? Ayo lo. Tolong. Balik ke penjara. Ona takut Oni. Bima! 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 Lu jangan dong. Tolong! Jangan! Zona burung amazing. Zona burung amazing. Makasih, Pri. Makasih. Wow, dia ngedeket, dia ngedeket, ngedeket dia, ngedeket, aku takut, gue balik badan aja. Hah? Lewat doang kan lu, nggak misi lu, nggak sopan lu, aduh. Hah, cabut ah. Aduh, apes banget sih. Tadi dikejar sama orang gila, terus ketemu buaya. Aduh, ntar ketemu sama siapa lagi nih ya? Jenglot! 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 Sembarangan lo, ikan asin beku. Mora. Dapat! Mora. Umi! Dari mana aja sih lo hilang-hilangan mulu? Gua kasih kalung ntar lo. Tadi ketemu buaya di sungai. Buaya. Mana garam gue hilang lagi? Nih, garungnya doang yang ada. Garamnya kagak ada. Hilang. Siapa yang maling? Siapa bilang sama gua? Oh, lu berani nih. Aduh. Dap. Buaya tuh. Yang mana, Dap? Itu buaya ya. Mana? Dap, buaya! Hah? Hilang? Aduh, padahal udah disembunyiin garamnya sama Aye. Hilang juga garamnya. Hah? Hilang? Tolong. Umi lu gimana? Kan lu nemenin dia. Iya, kan Aye ke audisi dangdut dulu, Be. Aye tinggal bentar udah di tepi sungai. Untung Aye dateng. Kalau kagak udah nganyut. Lain kali kalau ada apa-apa lu sebut nama dia 3 kali. Nyak patu, nyak patu, nyak patu. Oh, nongol, Be. Ya habis nongol lu siram dia. Bisa ya, ngeledek bini di depan tamu. Maunya depan SD emang. Jadi besok mau beli garam nggak? Yaudah deh, besok beli lagi garamnya deh. Iya, Be. Besok lu temenin, hati-hati. Iya, Nyak, beres. Kebetulan besok Umi juga ada audisi. Audisi apaan? Debus. Umi udah latihan makan paku, beling, kaca, kerikil, batu bata. Kok masih hidup lu? Lah, ayo bawa powerbank. Kok masih ada sih nih? Kagak ada yang ngambil ya? Hah. Coba gue pegang ah. Hah? Kok kempes? Kena beling lo. Hah? Ah, hilang. Ya ampun. Apa jangan-jangan dimakan ikan kali? Waduh, kacau deh kalau begini deh. Bisa diomelin namanya sama Babe Ido deh. Nyak, Babe Ido, maafin Mora, Nyak. Yang gini deh, lu ceritain deh gimana kejadian selengkapnya. Iya, Be. Ayo deh beli tuh garam, Be. Pas sampai sungai, Ayo masih penasaran, Be, sama pencuri kemarin. Ayo jebak, Be. Ayo taruh dulu tuh garamnya di tengah sungai. Terus? Terus ayo lihat tuh pencurinya tuh 1 jam. Ayo liatin terus. Ada malingnya? Kagak ada, Be. Nah, pas cek lagi karung garamnya ada. Nah, garamnya kagak ada, Be. Begitu, Be, ceritanya.